New York mayor election da JOHRAN MAMDANI na MIKHAL NGAMDUNA New York City gi Ahanba Muslim Amasung Khuwai Dagi Nahan Oiba mayor Oiba Ngamkhre masagi jai kuntramari suraba Indian origin Democratic Socialist JOHRAN MAMDANI Republican Curtis Silwabu maithiba piduna city adugi Ahanba Muslim amadi Khuwai Dagi Nahan Oiba mayor Oiba Ngamkhre magna mayor Eric Adams ki mahut silagani mahaki mai pakpagi marol thamladuna Fongdokibada mahaki mai pakpasina political dynasty ama loishin hanbada mating pangli hanagi India ge Prime Minister JOHRAN Nehru na haikiba wahi khara kot tawraduna puwarida yamna tangna thokpa mikupni haina fongdoki mahaki speech da Donald Trump target tawraduna corruption gi culture muthatnaba wasakpaga loinina Trump su Texas exploitation tawbagi maral siri nakalamarom Virginia Democratic Abigail Spencer na yamna line MIKHAL ngamladuna Ahanba nupigi governor oiragani New Jersey dasu Democrat Mickey Cyril na governor MIKHAL mai pakre Democrat MIKHAL asina mai paklak pasina 2026 ki midterm election da chai ama mangzong na campaign playbook da jenge ama oiragani Donald Trump na haukiba chai the election ngamkhibadagi Democrat singna Washington da makoi sakti mangkhibadagi madu amuk hanjin hannaba lambi thiduna lakibani haina makatari